Kardeş ülkeden selamünaleyküm. I cannot thank you enough for the unimaginable love and incredible response you are giving to Ertuğrul Gazi, Urdu by PTV. And also I would like to thank PTV for bringing Ertuğrul Gazi to you all. Avsu Komeri tarafse Eid Mubarak. Selam olsun brothers and sisters. Selam olsun Pakistan. Selam Ramzan. Selam Çeçenistan. Biz de seni arıyorduk. Bir dakikan varsa sana birkaç sorumuz var. Olur, buyur. En iyi yaptığın yemek nedir? Yumurta. Bugüne kadar yaşadığın en heyecanlı an. Baba olduğumu öğrendiğim an. Eğer bir sporda dünyanın en iyisi olsaydın bu hangi spor olurdu? Rally ya da motosiklet. Süper. İzlediğin en iyi film hangisi? Çok zor, bilmiyorum. Belki Godfather serisi. Süper. Peki bu filmde bir karakteri canlandırabilseydin kimi canlandırmak isterdin? Brandon rolünü. En sevdiğin mobil uygulama. Haritalar uygulaması. Peki o zaman en iyi okuduğun tekerlemeyi duyabilir miyiz? Al şu takatukaları takatukacıya götür. Takatukacı takatukaları takatukalamazsa takatukacıdan takatukaları takatukalatmadan al da gel. Gitar mı piyano mu? Gitar. Gitar. Bir gün mutlaka gitmeliyim dediğin ülke hangisi? Kamboçya. Onsuz asla dışarı çıkmam dediğin aksesuar. Cüzdan. Peki en son okuduğun kitap neydi? Fi. Yabancı dizi mi yerli dizi mi? Yabancı dizi.